Aha video ya kpɔm miele le afi ya, miele kpɔm be afi ya katã eƒe aɖewo va yia menɔ easy kura o. Afi ya katã nye gbeme, anyigba le afi ya menye anyigba vi o gake egbea Mawu ƒe amenuvevea, afi ya katã eva le developing, light kura nye ya le afi ya. Hẽ amewo va le xɔ tum le afi ya. Nu ka ta eŋu yi anyigba ya me paa menye vi o. Eŋu ge ɖe eme, gbɔtɔ ƒe ŋu kɔ ɖe anyigba ya dzi. Eee nu ya dzɔ nye be afi ya nye Gomoa Fetteh Pentecost Convention Centre after Kasoa kura Central Region ƒe part aɖewo nye ya. Ta afi ya langa ɖewo nɔ afi ya paa za menye vi o. Ta nu ya dzɔna nye be ne enye ame aɖe ƒle anyigba le afi ya kaka nakpɔ ko wodzrae na ame aɖe. Woate ŋu adzra anyigba ɖeka na ame abe ame wuieve, ame ewo kple edzivɔ kura. Enye nu ya katã nɔ edzi yim le le afi ya. Ta egbea menɔ easy o kaka ame ɖe nya tu eƒe xɔ woawu nu woflui kura ko kaka nakpɔ ko the next day wova gbã xɔ womui kɔ ƒu anyi. Wokɔ grader ava grade kɔ trɔ ɖe anyigba kekekekeŋ. Wodzra ge na ame bubu. Nenema nɔ ko le edzi yimee ma. Ta va na be polisiwo kple alo sodzesiwo kple landguardiwo ti va nɔ bullet exchanging. Hẽ ta nu ya yi dzi ʋuu hafi amewo woti ƒle anyigba le afi ya wòsẽ go le emea, wogblẽ ga paa. Anyigba ɖeka amea te ƒle abe zi ene sɔŋ ene. Ehẽ enye nya gblɔm mele. Mi ŋutɔ mikpɔ anyigba ɖeka aƒle abe zi ene. Nu ka ta wòle be wòayi nenema ɖa? Nye nu ya yi dzi. Gake dɔwɔviwo nya dɔ wɔm. Nakpɔ ko landguard ɖewo ko va sɔ ava kɔ ɖe site ko gidigidi kple moto heyi ke dzagala dzawo heyi ke ne ebia ewɔ nusisi kple wo ko woda ge kple tu akɔ da ɖe anyi. Hẽ ta ne menye wò kura fia kura develop xoxoxo gake egbea nu ya he yi dzi ʋuu still la mewodzo ya o woli eye ɖekaɖeka ɖewo gavana akpa ya godzi. Gake teƒe yi ke gayi me vie abe mewɔ naneke le gama godzi oa, fifia afi ma wole fia ema. Ta na ko edɔwɔla geɖe hã wonɔ vɔvɔ̃m eye ne ekpɔ dɔa alo xɔ dɔa be yeawɔ woatu nɔ ko woava ƒo ava nya wò le anyigba dzi ko woagatrɔ agadzrae na ame bubu. Hẽ eva yi mea, wonɔ afi abe habɔbɔ woame atɔ̃ sɔŋ ene. Hẽ eye ke wova yi nenema hã, geɖe hã va ku because ame aɖe lia ne wòƒle anyigba because menye fuvi wòkpe hafi ɖe ga kɔ ƒle anyigba o. Ta ke ne ewɔe nenema ko eya medi be yeakɔe akɔ ke oa, enye enu yi ke hiã akɔ akɔ de enu me. Ehẽ ya gblɔm mele because menye ame sia amee nya nu yi ke o kɔe ne Mawu alo mekɔe ne Mawu o. Menye ame sia amee wɔna nenema o. Eye ko nye nya gblɔm mele. Eƒe ko wotsɔ kɔ de enu me. Ehẽ ta va na geɖe kura va wɔ nu ya va bu ta gbogbowo zã. Ehẽ si ke be me vivi kura o alo yevu be mele nice kura o. Eye enye nu ya katã va yi edzi. Ehẽ ta enua eva ɖe fu ŋutɔ paa menye vi o. Eva ɖe fu, eɖe fu, eɖe fu. Efu yi ke wònye fua, eva ɖe fu paa menye vi o. Ehẽ mi ŋutɔ mikpɔ ale wòle wònye be gɔtɔ naɖe ga menye ga vi o. Aƒle anyigba hã menye be eɖe asi le eŋu nenema o. Tu xɔ, exɔ ya ke xɔ asi, construction yi ke le very very expensive. Wɔ nu menye xɔ vi hã o. Ko gbe ɖeka kple zãwo dodo ko kaka nakpɔ ko graa womui ƒu anyi. Woagatrɔ adzrae na ame bubu alo ne wò ŋutɔ teƒe ma ke nègadia ye ga nya le asiwò koa ye gaƒli kaka nakpɔ ko ame bubu hã va wɔ nu ya. Ɛhɛ ta eva ɖe fu eɖe fu paa menye vi o eɖe fu. Gake egbea Mawu ƒe amenuveve woti le edzi ŋu ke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 . Edzo kura nye ya va afi ya katã. Esi afia katã gbem wonye. Eye ale moti le asi ɖem le amewo ŋu woawɔ woƒe nu alo atu xɔ va yi oa, ne menyo afia katã anɔ abe East Legon alo anɔ abe Abrotsi ene. Ɛhɛn. Gake ame yiwo ke ti sẽ tame alo sẽ gomea, woti dze agba, woƒe afɔ sẽ le eme ye woti enu ya wɔm. Ye abe woti va nane wɔm le plɔtawo dzi fia ye wova kɔ le afia kura developing. Ta afia ŋutɔ nu agblɔ afia ƒe nya ŋutɔŋutɔŋutɔa menye nu vi o. Eye ne soldiers-wo kple nu ya langaɖewo le nu ya tu dama eyi ke me nu ya ke nukua awɔ nu ya abu to anyigba me. Wo katã va yi dzi. Ta teƒe ya enye Central Region Gomoa Fetteh hẽ te ɖe Pentecost Convention Center ŋu. Togbɔ be police station kura le afia gakea polisiwo ŋutɔ kura hã meɖena na wo o eye wonye be tu kple tu le gbe ɖem. Etu kple tu le gbe ɖem alo amewo le extra nu ya forces zam alo power zam nu kee nye etu. Woƒe tu ma nekɔ kura ɖeko nade ɖe afi aɖe kura abu tame. Ta nu bia gblɔe anyigba ya le afi ya kafi amewo ti va le xɔ tum ɖe edzi gbaa. Gbɔtɔ ƒe ŋua eyi to le afi ya paa. Amegbetɔ ƒe ŋu yi to. Wobu amewo paa, amewo tsi eme ku kafi woti kpɔ anyigba le afi ya ƒle kafi anyigba va su ame aɖewo ƒe asi me egbea ye wokɔ le exɔ ya katã tum egbea ye mie kpɔkpɔm. Ɛhɛn ta ne wonye be miese afi ya ƒe ŋkɔ kura va yia alo miawo ke le video ya ke kpɔma maybe miase eƒe ŋkɔ alo ŋutinya aɖe kɔ ku ɖe afi ya ŋu. Ɛhɛn ta menɔ easy o, menɔ bɔbɔe o eye eya nia eʋeawo be mele bɔbɔe kafi be bɔbɔbɔ o. Eye ta míeda akpe ne Eʋenyigba TV eye Eʋenyigba TV-a akpe ye ko nye afi yi ke miate akpɔ nyadzɔdzɔ yi ke le Ghana dukɔ me si ke le eʋe gbɔgblɔ me. Ɛhɛn Eʋenyigba TV si be afi sia afi yi ke miele ale be miase nu yi ke akpɔ nu yi ke le edzi yim le Ghana dukɔ ƒe akpa aɖewo alo Ghana dukɔa me. Ta wodze agbagba le wɔm be ame sia ame eye ne miate ase ʋegbea menye be blugbe alo yevugbe o. Ee. Ta police station ya ke le afi ya nye Pentecost Convention Center la nye Gomoa Fetteh la. Police station ye ma. Ye nye afi ya katã. Ta ne miakpɔe ŋu ya ke le wo park le mɔa dzi afi ya hã eye efia be driver ɖe nye wowu eye kɔ wuia eƒe ŋue ma tsi afi ma eye langa ɖewo wui ta eƒe ŋue ma tsi afi ma. Ye ma kpɔm mi le. Ta eŋua tsi afi ya fia ŋkeke aɖewo nye ya ame aɖeke metete ɖe eŋu ame aɖeke mele asi dem o gake polisiwo ne nane dzɔdzɔm woti wɔna nu ya woti dona ava lé avu because wowɔ vɔvɔ̃ na woƒe agbe ta. Ee.